Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marita saluna. Amang dohot tawinang ruas ni huriata parhalado HKBP Petojo di bagasan las ni roa hita sedarion makalason ulaon pesta parolopolopon. Pesta gotilon laos ulang tahun ono pelopat dotehe 64 tahun. Molo gereja Petojo on molo pangarato ujui halak bata idia do Petojo na igarugul. Terkenal lo ade. Ingot tamu do pihak kamang angkon aposok sonari dang iwoto we na diingot at Majaya Taman Angret dang terminal garugul ade. Moliate ma amang ima hamajuoni sai ditupahi jala di pasu-pasu de bata bangsona bangso batak huriana huria HKBP. Isirunaing namar jamito tutu sonai banyan niai. Ami padita Nexon Simajutak. Tongon waeng mangula di huriata HKBP distrik 20 de Boskap. Rap calo pareses dunia kami do amat padita Simuria tiki alai kami terpilit imana 2024 tope horwan not terpilit ade. Asa jolo sehat do horwa. Tersonggot doaun atau hari ala ay lapa awa bangin na. Ay wasa pesongonima sa iton. Jadi piga-piga ubereng na operasi songoni nina jala terbukti do. Tabbado umurna lebih poso 25 tahun. Ala itu tutu lubulanon bed rest majuate. Jadi kamu petong nak pola paksa mo pa dito marsermon tuahan sulu-sulu ma tadapol-dapol may mana sa tumay bu sehat ate. Asa utabba umurna 25 tahun tujulo. Inata pardijabu di ami Borussia Turi rak dohami nuaing dison tolu madileod de bata dana dihami syakanga buru si nomor 2 bawah do si nomor 3 bawah. Jala mangula hami nuaing songon preses di distrik 20 de Boskap. Ala distrik 20 de Boskap aku bereng gabe terpinggir ro ibana. Na jolo ibana distrik 20 distrik 8 Jawa Kalimantan. Alai gabe humusur masudia ka resok-resok na di DKI gabe distrik DKI, Banten distrik Banten, Kota Bekasi, Kabupaten Bekasi, distrik Bekasi, gabe Pulikma de Boskap. Jadi ini do de Boskapon de. Jadi ngarong mana de preses de Boskap. Alana ngarong wilayah de Boskapon. Apa kebanjangan Depok, Bogor, Sukabumi, Kalimantan Barat. Jadi no luas sebenarnya pelayanan nami de Boskap do. Satu Kalimantan Barat. Puji Tuhan amang dan inang dalam 2,5 tahun nunga tapajongjong nuaeng aka pos pelayanan na baru di Kalimantan Barat. Ima domo perkembangan ni huriat tarisa memang betul-betul do dampak IKN. Sehingga kita di Kalimantan Barat juga ikut bergerak. Ujung narong manuaeng di si adong di Putus Sibau tapajongjong. Pos pelayanan di Ketapang, di Rupas, Sambas, Bukit Kelam, Sungai Dekando, Takanasing. Cepat kita bergerak. Jala sangat disambut. Sangat doakan tua-tua tak akan nak perjulu di daerah Kalimantan Barat. Aku nang mahagawi ngada wisok kami IGKI aka toko do nasida do dia Kanasing. Daong dak kamu amang anggo hamu hok mai si GPB. Hok mamu GKI, hok mamu di si gereja lokal. Alai urupiamu mahakawipi pajongjong pos pelayanan menampung urban ni ruas ni halak Batak, ruas ni HKBP na akan urbanisasi tu daerah Kalimantan. Akhirnya lasroana sida. Roma merminggu sekali
atau ima iso mahami butihinna. Ale tortatongosi doa kapadita no yang mangula di si jala puji Tuhan kita doakan AKBP semakin terus berkembang jala lam tu majunan. Selamat marpesta para lopo-lopo madihita sude HKBP Petojon. Amang dohot tamu inang barita nauli dihita sedarion di mingguta sedarion. Minggu pasapulaluhon dong Trinitatis tersurat di Yesaya 5 ayat 1 ayat 7 songonoma tersurat di si. Marede mau nuaeng taringot tuhasiaku. Sada ede ni haholongaku taringot tu porla anggurna. Marporla anggur do hasiaku dipucu ni sada duluk nanapu. Jadi dipakuri jala dijoputi aka batu siani. Jala disuaton lopok nadenggat tusi. Jala dipauli sada tukup di tonga-tongana. Jala dihali sada pangilangat di bagasan. Paimahon perbue na tonggi. Habe na asom di tubuhon. Atong hamu isi ni Jerusalem. Jala hamu bawa siat Juda. Ua uhupamu mau dohot porla anggurho. Tunga hadope si bahenok nian tu porla anggurho. Naso hubait tu si. Buasa say hupai maima parbue hononna parbue na tonggi. Hape na asom di parbuehon ope. Baboto honoku matuhamu si bahenoku tu porla anggurho. Upatoku mahadangna asa sudah dijagat binatang. Lohaku mabarikna asa dilutak. Bahenoku maibana gabe halongonan. Asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tubuan suga doho si hubi. Jala dohonokku akaobun. Asa unang mangalehon udan tuibana. Alai porla anggur ni Jehovah Sebaot. Ima pinopar ni Israel. Dohotok kabawa siya Juda. Suasuanan hasudunganna. Say di paimay mauhum. Hape idama pangarupahaod do. Hati goran. Hape idama anggo-anggo do. Ima sahana. Hurian itu hata dihamu amang do tamu inang. Dakuboto siat tonga-tongan hiton. Hea mengalami terhirim. Ya do inang. Bah songon da gugu gurang mengedukon. Hea. Ya do inang. Tui semahmu terhirim. Mana ubaid masa terhirim dihamu. Amang do tamu inang. Molo inaton naking adong terhirim. Dahang adong ubek nion. Ente. Atung lawat tu dokter. Setabi media ke para medis. Dak ninna dah. Malala mohon. Iduk ni jari-jari ni pak nak. Wasa saya malala. Lawat tu dokter kulit. Badang anong. Ubek nak. Lawat tu dokter dia lebih. Dokter gula do tahe. Jangan dong. Lau tu dokter sarap. Jangan dong. Ayah doh. Ngason na sinyo minaton. Berjanji amat tai manursi patuda.
di ulang tahun napa ono pulau 4 tahun. HP salpu ulang tahun ni si patu dang. Saya manete mailu ni pak ni. Wih tahe sotung malala inang ni pak ni akai na tau nak kamang. Sotuk terhirim tamahe nak kamang not akai na tau na teh. Ikut toro muda si patuna. Sadari tu ramu malu meterin nate. Ima adong dona kinuaran ni ala bata terhirim ala nia hanunga di patu panadenggan nunga di patu panadenggan nunga di patu panadenggan di paima alai dang terhirim. Sada istilah itu akamang dohot tamu inang naipake diturpuk sadarion disari tohot panurirang Jesaya taringot tuna terhirim debata di bangsa Israel. Bangsona bangsa Juda. Ai mangula do de mata mabain na dumenggan di tonga-tonga di bangsa Israel. Dang adong naso di patu pada bata belaho pada gatong ngolu di bangsa Israel. Terbuang nasida di Mesir. Budak nasida di tanah Gosen. Digosa-gosa oleh Firaun yang begitu kejam dan bengis. Tidak memiliki peri kemanusiaan. Yang mau tonton do film de Moses, wah memang ngiri itu. Ngiri. Anak eroto hatai di togu-togu di balua marhite tangan na gugu. Narhite 10 tulah manang toro ne debata. Ibe nang iterge. Muladong do alak bata ujugalina taksa di do pejugal ni alak bata mertibakut jugal ni alak Mesir. Ai 10 heli toro ne debata baru balua. Ngadi balua dilele do pe musik. Ujung naroto hani jungkir balikan. Akhirnya mereka tenggelam di laut Rara. Songani mamusede bata di parmudu bangsoi. Merdala di parhorsihan. Tanga dong benaso di patu pada bata terdalongangan. Selama perjalanan Mesir ke Kanaan. Takoto ngagudang halak bata ranwaingon. Sian Mesir tuahate. Itu tanah suci. Kalau ditarik 2 kilometer nah mungkin ya paling 700 sampai 800 kilometer. Anak ini limpar husar-husar ibu asas ini sampai 40 tahun. Oh na jului mei. Itu na jului mei merdela pati tan waing 200 kilometer lurus budi. Arong dolo-dolo manir ngapain sampai 40 tahun. Rupanya Tuhan membentuk bangsa Israel ini menjadi bangsa yang hebat. Bisa menciptakan teknologi sian naso adok tumbuh-tumbuhan boy gabe dong pertanian kibus na luar biasa. Cedak koto adong lope teknologi na baru nuaing walau nuaing adong dispenser dotak kanasingi adong na boy tapi mereka sudah ciptakan teknologi sian udaraon colokot tertentu sehingga adong alat tertentu dipicit gabe luar aik. Nah, ini mungkin itu ilustrasi zaman Musa daang adong aik boy gabe haruar aik sebatu. Inilah Tuhan, cara Tuhan menciptakan bangsa. Menarik do piga-piga bereng adong terjemahan tentang Yahudi. Pikir menarik deh. Si berengota. Alaniaha ada yang terbitkan oleh Gramedia do takkan asingi. Ini sangat menarik. Bangsa Israel tidak memiliki tanah selama 2000 tahun. Dung zaman dung hancur bangsa Israel di pembuangan Babel jangan dong be. Nah dia tapi bisa bertahan dan menjadi bangsa yang hebat zaman ini. Nah nidok na di zaman ni turpuk tahun idema aha benaso di maed debata tu bangsa Israel. Aha benaso di maed debata tu nabosona pino parnisi Juda kerajaan Yehuda. Alai berbalik nasida. Ditinggal hon nasida debata. Tarhirim ama.
Amang dohot taminang alai songoni mamula-hula dorohani debata. Ala jadina bangsokku dohamu jalan asida debata. Debata do. Natok tong memiliki badan naso jadi oseon alani nak pesongani pangalawani bangsa Israel tok tong do dihaholongi debata. Satu sonari di permudu-mudu menjadi luar biasa. Amang dohot taminang nanaing na perjulo naing dehonot taduson songo dia ma debata tahapor syai do mangula do debata rasira sadarion mabahen na dinggat tu bangsona. Mangula do debata mabahen na dinggan nang tu bangso batak. Toho deh. Toho luar biasa. Dakwoto adok kita na perpudio mulak tu bona pasokit luar biasa. Guda kiat situs-situs na bangga hita mamereng mulak tu bona pasokit. Hala mangula do debata mabahen na dinggan tu halak batak. Dang adong bera ilmu na adong di bangsot tahun naso di masuhan nyalak batak. Ade, dang adong bera ahli ekonomi lap. Ahli hukum apalagi Ano be polisi gudang. Setiap boril tentara gudang. Dokter ano be ahli nuklir ibatanan sudah lah batak ke profesor dokter. Sudah do di pasu di bata. Jalahu habor siai dipakai di bata do huriat tah KBP manosoi mani rai do pauli-uli ngolu ni alak bata nama ni rai marhite hata ni di bata. Tapi boy satu sonari marsera di pasu di dia pe halak batai saya di pasu di bata. Alayadok suku-suku ni di bata waik tuhita. Molo terajumi dosongan halak Israeli nunga godang nabi na ini debatana dengan tunasida sotung terhirim debata. Molo di zaman ni si Yesayas terhirim debata tunasida alai molo nuaing di suku tuhita. Hamu sia tonga-tonga ni halak batak. Husukum majo hamu boharon waing molo di pature-ture de batahita ngolutta. Di utara nunga adong, ugamo na asing, selatan nunga adong. Halai robarita noli di tongos ya Jerman. Bah, kosong. Gabi bui merbarita noli halak Batak. Ini adalah misteri pemilihan bangsa Batak na luar biasa. Jala amang dota menangau sujimi tahun. Coba bangsa Indonesia bangkitnya pendidikan Budi Utomo tahun 1908. Alai pareso hamujo pendidikan di alak Batak tahun 1880. Aidung ro apalagi na Tarekat 7 Oktober 1861 HKBP sudah mulai bekerja misionaris. Jalan nunga adok pendidikan ni HKBP 1880. Molo naking bangsa Indonesia mulai pergerakan pendidikan Budi Utomo 1908 nunga perjolo halak Batak menerima pendidikan 20 tahun adorak so gerakan nasional. Jadi memang perjolo. Alanido pas deh halak Batak nungai pakai de Batak. Itongos mau gabi guru, itongos mau gabi akka dia tu seluruh Indonesia luar biasa pasu-pasu ni de Batak di halak Batak. Alai rak maja majo hita mang dot taminang. Molo di suku de Batak waik tu hita tajaha majo ayat sudah majo hita majaha amang dot taminang. Asarak majaha jo hita ayat tulu. Sudah mahita mabuka bibelta. Tajaha ayat tulu. Sudah hita sada 2 tulu. Atong hamu isi ni Jerusalem. Adong do. Android type kita buka putih. Sudah hita mabuka. Sada 2 tulu. Atong hamu isi ni Jerusalem. Jala hamu bawa siat Juda. Ua uhup pamu ma'ahu do porla anggurhu. Ayat 4.
Tungaha do pesi bahenoku nian tu porla anggurho. Naso hu baetu si. Wasa sai hu paima perbuon na perbuena tongge. Hape na asom do di perbuehon. Nungaluja debata. Pauli-ulio bangsona. Alai perbuena zaman ni si Jesayas mai. Alayang gonoaeng sudedo ramak kilalahon natong gido perbui ni ngulu ni halak Israel di tonga-tonga ni portibion. Toho deh tanik mati do listrik perbui ni karya ni halak Yahudi. Tanik mati do HP Android tahun do teknologi si sonari pesawat HP na teknologi sonarion perbui natong gido sian akapino parni halak Israel. Noaeng masuk majohita naking tadok tahapor siya do mangula do debata pa turehon paulihon padenggaton ngolu ni halak matak. Amin. Tahilala do amang na mangula debata paulihon do padenggaton ngolu ni halak matak. Bah songon na sodang ora daong usahaku do sotong nita. Tahapor siya di amang songo dia papahenan ni debata tu bangsa Israel mermudu-mudu nasida. Songo ni dotong debata mermudu-mudu halak matak. Amin. Nuaeng molo disukun ama nuaeng naung tabae tu debata. Ama nuaeng perbui natonggi siap tonga-tonga ni halak matak. Naboi dayon ni halak natonggi jala denggan. Amin, puji Tuhan. Anadong do menteri na terkenal. Apa urusan na marsual i bangson saya ture di bain pasu-pasu dui. Adong do ka ilmu na asing. Mola dok persoalan saya dong peneliti na boy memikiri pasu-pasu mai. Adong pejabat na memikiri asa songo dia dengan pengulur ni asa nak saya marsual be. Mau lihat mak. Bareng sodo amang pasaribun ni. Amangon marukil lo taringot tu persoalan tano dihitaan. Amang ini mendukung HKBP. Majowe boros tu kantor pertanahan. Asonak saya marsual balak batakon asal murah mengurus pertanahan. Sosialisasi kami sudah HKBP luar biasa. Malati amang ngapasu-pasui. Ini ya pehita pasu-pasu ma ngulut tahun nian. Unang ma perbuena molo perbuina som do honom ma terhirim amang dohot taminang unak taloas debata terhirim zaman ni Jesayas ma terhirim debata ni ngulu ni bangsona alayang ko di zaman now di zaman milenial di zaman nataguluti sonarion akan ang majalo masuk-masuk sa debata unang beniat terhirim debata di nguluta alay ta parbue hom maka nauli na dinggan amen. Terlumubi mapesta kotilon waeng huwari majo parjulu ana didok disortaringot tu porla anggur mono porla anggur nangadok kalak batak namar porla anggur rade nangadonge alayang go kopi adong ong dope kopita dahang be durian adong om majian alak batak puasa ay sa idok kun na tuwi-tuwi dotong urang ma sikola mahwamang morhap maho alang mangula ho songonawin na ido kan saya dijujuri sa unang mangu ay ido si hano ujung na nang anong menamangulan wae alania ay pikirannya alak matak penes manian pikirannya alak matak ikator manian pikirannya alak matak paborong manian pikirannya alak matak pengusaha manian tang adong nolo pangula oma ujung naha memang kosong prinsipnya alak matak hodo sonari prinsipnya tohono nai dok nai krisis pangan terjadi alana ngadong bena mangula jayau alanak dodo amak padito di sidik kalang sa ujamitai dok kena tuetei adi tereso tahu sidik kalang perpulungan nauli ay puasa adok pemahaman na songone bah ay itu dia mo bah ay mere mangula ay puasa ay nguso merdosa si ada mundak songono tahono ninna
Jadi ipikir lo mangula alani dosa ni sia. Jadi songonido juga udah kalak mata dok ruasnya gabe molo mangula alani dosa ni sia dam do bena. Gabe nang arong be mangula pol tu kator nama kare jodia pokok na unang itiyo besakkulin na. Apa itu bukton ikut tiupot sakul. Alania ha asa ta atasi krisis pangan ini majuna berjulu ate. Jadi awa ta jujui makai nakotai pertanian. Alai ta ti rumah pertanian ni ala is bana sida no mengekspor buah tu sudah Eropa do Amerika. Nah sida no mengekspor termasuk satu Indonesia on. Alai ala dangarong hubungan tadi. Ang wama di krisis panganon betul-betul tajari maya nakot tajujui mak asa ahli pertanian. Setapi mak karena tambah siani bebe on tu beng mon laon on tu dia mon. Nang mengguluti pertanian. Ujungnya saya mengimpor boras mahita, mengimpor bawang, sudah diimpor. Ade, habis. Angwa madok, merhiti turpuk sadarion. Taulama de bata, songan nani ulani de bata, gabi pangulama sudah alak badak. Molo unang beanong na menghindar bangula di porlak. Alani dosa ni siada monna. Jadi hubadu jamitakku. Unang anong be halak badak, nama dok songoni. Ai alani dosa ni siada mo daon. Anai mololau hita tu hauma jamitaku mau tu sidik kalang. Alai laus jamita mau tu hita. Dang na alani dosa ni siadam. Alai nunga di tubus Kristus dosa tai. Alani mono mangula hita tu polak. Tarok ma nama ngalap pasu-pasu do hita. Sian debata. Asa bui hita manggotil. Ido. Ima siada. Nah paduahon, domu tu anggur. Molo parbue ni anggur totu na tonggi ma. Ido kan? Unang na asom. Molo na tonggi, wamang tabunay. Baik kamu jinang senyum mo na matsitabu. Senyum. Ido kan? Alay bayako kamu jo hamu mangalang mangga na tata. Abago ya bang. Unang majo manggana tata dang bui biak kena dua ton. Jiruk nasom. Abago. Ay po tamu ekspresina. Nga. Bohama songoni. Ay anong no sa'yo pamanak no mula nong makatay. Itong-atongan ipunguan. Anong no salak. Asal makatay ba na iturngilud dongan na. Bago ya mang ama doon ni amat taonan na. Ido. Ito Roma dengan na. Wasa iro komandokada ina. Iro horon nilu sudah bes-besun na sudah ina. Asal itu do mandokada. Bago ya mang. Aso makalak. Unang mania songoni hita. Asal jongjok kita itor. Aso madongan. Unang matonga de. Ala itor uasam manian. Aman waing donon, amang ido toba macai pas. Alania perbuin atonggi. Di tonga-tonga ni punguan, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni namar huriaon, tabar bue hom makan atonggi, nabalas rohani dongan, nama pelambok ati-ati ni dongan, unang nambaen asom dohot namar si jongjong ati-ati ni dongan, ido te. Ay nga gudang sahit jatung waingi bay musero piak kahata nama bay marsi jongjong ate bahatok nama dah jugal-jugal ate. Tabar wehon nasom. Amang hape nungaluja tu hatai asa tabar wehon na tonggi. Nungaluja tu hatai. Dito pahita. Dilehot tu hita. Halobian naso anong dimiliki halak nasing. Perbuehon nautong ginang. Mulai ma siyan na met di jebu. Ate akay nang perbueh natong gimata ba ito akamata. Amen. Anggoy natong nga pasti atong natong gibain ate. Ipaborha do akamata. Ipaborha do tu dia. Buah kamang nga perbueh natong gitong tabay ito akay nata. Toy ma basongon na hohom do naing na wado naing
Alai sona dok terminal nonak songon nama adong kebetulan tertorok do ruas nabi tiki debok saya ada supir dapokna 10 perak ita bunihon 5 perak tersongon naile ma om masudi hasianin na amak tabuhin alai ngai silipol 5 isuda unang masongon iya tek kamang ade akan atongi matabain Parbuen atong kinona ni ingil di mata ala nunga dito batu hatai hita memproduksikan yang baik. Unang ma akan asudenggan. Unang ma akan asuga. Napaduahon. Ala taringot tu pesta gotilon. Ta parbue homma aka emena forngis. Songa dia do emena forngis. Nah eme ate. Lam berisi, lam uduk. Semakin padat, semakin berisi. Ima warna serep. Parrohana serep. Unang, songon, lapung. Lapuk kiep. Saya holen nama dadada. Madadadada. Songon dia no parrohana serep. Dingolu ni masyarakat, dingolu ni huria. Adoksi bahenon na. Mau lihat ya mang. Serep rohana manupahya kaulaon. Adong nariko di tonga-tonga ni punguan na. Tole mak saotik siak kami las maramu. Tik-tikono do dak pola las rohana. Amin. Adong kebutuhan di tonga-tonga ni huria. Songonon. Ngabe tau rupi. Sian serep ni roha. Alai unang masongon. Songon dia do lapungon. Adong ulaon, dadah, tuh mak permisi ya udah. Adong ulau di hula-hula nak, ima dah permisi ya udah. Madada motor si malapung atong. Alai saya taparbui hom makan apornges. Naboy mangurupi, naboy menghasilkan, naboy mempersaulihon akka pangula. Jana kebetulan amang do taminang. Desember ini akan ada terbit Parrohaus Sipujion. Kebetulan saya nulis, saya sudah kasih naskah di BPK Gunung Mulia. Parrohaus Sipujion saya ada di tengah-tengah aruk 10. Alai saya ada mana 10 yang nok kuwaing apa gudaku. Saya ada mak. Ima serep niroha. Ujalahi ma piga-piga bustahadang ado karora sedih do harora ni sereponon di tonga-tonga ni alak bata. Jalahi buku dang adong. Tapi saya punya hipotesa. Adong 2. Na perjolo serepon marharoran sian sere. Apa todo sere? Sere emas. Emas murni. Emas 24 karat. Jadi molo parrohana serep berarti perrohana ias dan merlaok. Dia murni melakukan sesuatu. Jadi molodok perrohana serep, bulus rohana murni melakukan kebaikan. Yang kedua serep ima apa todo be serep? Apa todo bete? Serep kan? Adong do be serep ijabu inang dang bete. Ana may jabu dong. Dispenser. Natuari tu pungwani na ngau buat orang. Beda hiya don. Jadi serepon kan ikon. Jadi madangi boto kana posope harus seret noai nga adang itu sebenar. Ayang kalau budaya dispenser nama lawan. Jadi bu serepon uduk doi bana. Makar warhon aek nanti kan nanti yo. Jadi uduk. Berarti hasere pun ni roha ima uduk ibana mangulahon dang mangalo dak si jugal baut jugul mangalo kan molo saya tol ibana tong dang anongi alai uduk ibana. Jadi beda do budaya ni serepot dohot budaya anggo noeng naking dang anong besere pate ana manong dijabu dispen ama maksud nyon bayako kamu maju iso serep iso dispenser molon naking uduk lama keluar hona, molo dispenser songo dia, pecet, tekan, jolo ni tekan asa, baruar, ima beda doi
molo ditekan asa haruar pemaksa magwarni. Ana yang gohala krisem maparbueo diigil debata ikono dudo. Ngabe ngagodak masuk jalo ngagodang nabendingkan ni jalo siat debata uduk hita mamelihon na ulina denggan. Unang jolo ditekan baru haruar unang beate. Apalagi pesta gotilonon nunga godang tajalo siat debata. Amin. Besok nauti kami muna wano naeng. Godang non tajalo na dengga siat debata di taonon. Amin. Hahi pasok piamang. Unang itor ngapit ciu kami. Unang itor yetong. Ate. Hahi pasok piamang. Pasu-pasu na balga doi. Amin. Amin. So na hurang gugu doi san noeng. Dia mengapit ciu ni wenara. Sorak pahupum. Pasu-pasu na balga doi amang. Amin. Ido. Atong tapat ida homma sia sere ni roha. Unak pola itor di teka-teka protokolan nonate. Toy ma sao cakona. Dang tabay ma sao ma ikot jole teka. Batoy ma ipe tao tu sina dagoy nang ima duksidung at sanay. Ho say dugil ho do ibe na muse. Sian las ni roha mahita marpesta gotilonon. Guarna marpesta gotilon nate. Gudang do natagotil nataday natajalo siat di bata. Taparbuih homai sian serep ni roha. Aido na muli di halau mohon debata. Amin martang yang mahita. Puji-pujian hasangapom mahu pasatami tuho. Diasi ni roham Tuhan sadarion. Nunga gudang nauli na denggan napi nama sam di tonga-tonga ni bangsa Israel. Alai terhiri po dinasida. Ai parbue na asom di bain nasida. Ujui mai Tuhan. Mangula dohatam. Di juhodo nang hami halak bata. Terlumubiak karuas ni huriam. Huhilala hami. Jalahu hapor siai hami do. Gudang kapabahenammu na uli na dinggan. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Diigil ho sadarion asa perbuin atonggi sia nuduk ni roha upasat kami pilihan nami tuho. Ali Tuhan mau liate maroha nami tuho. Diigil ho sia kami sadarion perbuin atonggi di pesta ulop-ulop pesta gotilon nang ulang tahun ni huriam HKBP Tojoon. Hudu pahi kami mayali Tuhan. Sian las ni rohanami. Ajari kami di ngulu nami Tuhan. Mamemehon na uli na denggan. Tuak kaya nakon nami do pinopar nami. Asa toktong nasida Tuhan akka pinopar siuloi ajar. Na makilalahon pabahenammu di ngulu nasida. Iring-iring mangulu nasida asa nangadong na manibil siya nasida Tuhan. Alai ganuk manasida makalason. Asi ni roh nasiakoy asa gomos hapor siaonna. Pena masa sungod dia pe tantangan na masa di naniadupan nami di pernguluanon. Asa toktong nasida si ihu toko jala si tidangiho. Pasu-pasu mahuriam HKBP Tojoon. Dia pihak karuasna, mangula akas yulaonna, pasu-pasu mana sida Tuhan, ramoti molo di perdalanan, pataruna sida satu tujuan, manangaha pihak kadiula nasida, di kantor, di usaha, di perkarijuan, saya baik menjadi makorhon las niroha, pasu-pasu masu di perhalado. Mamikiri do patu-paho pakubasyun na dumenggan. Nama perbuihon. Las ni roha di sudiruas ni huriam. Jala sangap diho. Pargugoy mana posom. Amanami padita resort. Padita siburian. Rapdohot inang boru silaban nang boru asugian. Namangula di resoton. Asa margugo na sida Tuhan. Patu-paho pakubasyun na dumenggan. Inaposom na baru operasi bana.
porsia dohami. Pasu mu pengobatan nasida. Asa bui mulak sehat. Bui mangulahon akaulahon. Napinasa mutu ibana. Pasu maulahon nami sadarion. Asa gop olop-olop dok las ni roha sudi panitia. Makalason las ni roha. Sudi mahami makalasot Tuhan. Ulaos sadarion. Mangolopon akan aului nadinggan naong pinamasam. Dingulu nami ganuk marsada-sada. Jalo matuhatang yang nami. Nahu sobbahok kami tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.